Hej, dzisiaj idziemy po lesie i jest to specjalna taka trasa nazywana Traktem Królewskim bądź Drogą Królewską. Jesteśmy w okolicach Starej Kuźni, z kolei która znajduje się w okolicy Kędzierzyna-Koźla, i podążamy dzisiaj częściowo szlakiem rodu Hohenlohe, czyli rodu, który władał ziemią tutaj między innymi sławęcicką aż do końca II wojny światowej. Paweł szuka grzybów. No, a ja szukam kamieni runicznych i słuchajcie, to jest w ogóle dobra bania, bo są tutaj w lesie po prostu kamienie runiczne, tak? Ktoś sobie... atak owadów. No, są takie wyryte właśnie kamienie. No i wiadomo, jak ciężko powiedzieć, skąd się co wzięło, no to pojawia się masa spekulacji. No i tutaj akurat spekulowano nawet, że w całą sprawę powstania tych kamieni mniej więcej ich wyrycie można oszacować jako lata 20 XX wieku. Mogło być zaangażowane Towarzystwo Thule, czyli taka tajna organizacja rasistowska, która działała przed dojściem NSDAP do władzy. Taka bardzo, bardzo tajna. Natomiast z tego, co doczytałam, to raczej jest bzdura. No, można powiedzieć całkowicie, że bzdura, co nie? Tylko prawdopodobnie właśnie te kamienie to jest efekt fascynacji rodu Hohenlohe właśnie okultyzmem i różnego rodzaju ezoteryką. Strasznie beblam, ale wczoraj spędziłam cały dzień na Tattoo Konwencie w Katowicach i umieram. Po drodze mamy pomnik przyrody. Tu. Okej, dotarliśmy. I jak widać mamy wyryte w kamieniach symbole. I warto też zwrócić uwagę, że jesteśmy w Jarze. Więc kto wie, jakie tutaj mogły mieć miejsce rytuały. No ale co tutaj mamy? Słabo widoczna dosyć, ale to jest runa Tivaz lub Tejvaz, runa nordycka. 17 runa w futarku. Nasze współczesne T. Tutaj mamy u góry runę Sovelo i też spotkałam się z nazewnictwem Sovilo. Runa 16. Dzisiejszy odpowiednik S. No i nazwa tej runy oznacza słońce i też jej kształt ma przypominać promień słońca lub błyskawicę. Natomiast tutaj no to jest stary, dobry kołowrót. I tutaj warto zauważyć, że jest to swastyka skręcona, złamana w prawo o zaokrąglonych ramionach. Przypominam, że swastyka hitlerowska wyglądała zupełnie inaczej, była przede wszystkim złamana w lewo. No i swastyka jako symbol słońca, co tutaj oznaczałoby pełną spójność, występowała od stuleci w przeróżnych kulturach, nie tylko indoeuropejskich, i generalnie swastyka jest symbolem słońca, szczęścia, płodności, radości. No i dopiero pewien wąs ukradł ten symbol i totalnie zbezcześcił jego znaczenie. Tak więc mamy tutaj dość bogatą symbolikę, wbrew pozorom. Jesteśmy totalnie w lesie. Nie można tutaj wjechać autem. Czy coś jeszcze mi przychodzi do głowy, jeżeli chodzi o te runy?
Szukam tutaj jakiegoś wspólnego mianownika. Tu po lewej z pewnością mamy no mamy tutaj taką symbolikę słoneczną. Są tutaj dwie kolejne runy futarku. Tivas, o ile wiem, to jest utożsamiana, no tak też kształt może Wam tutaj sugerować, z męską seksualnością, płodnością, pociągiem seksualnym. No więc tutaj ta płodność, tak? Mamy tutaj powtarzający się motyw, no tutaj swastyka jako symbol oprócz słońca to również płodności. No i Tivas właśnie. Także najprawdopodobniej runy nie mają totalnie tutaj, znaczy te symbole nie mają nic wspólnego z żadnym towarzystwem Thule, bo dlaczego mieliby to robić właściwie? No, tylko czyjś kaprys, być może właśnie możnowładców z rodu Hohenlohe. W tamtą stronę są kędzierzyńskie Azoty, w tamtą stronę Stara Kuźnia. No i chyba już nic tu po nas, więc w drogę. To miejsce już znacie z innych filmów. To jest była filia Auschwitz, ale nie tylko. W każdym razie ruiny pozostałości obozu pracy w Sławęcicach. No i o ile właśnie mówiłam, że tamte runy to nie miały nic z nazistami wspólnego, tak sądzę, no to to miejsce miało. I dlaczego je wplątuję w ten film? Ano dlatego, że jest takie fantastyczne stowarzyszenie Blechhammer 1944 i oni się opiekują tutaj tym miejscem i między innymi dzięki ich staraniom zostało ostatnio odnowione krematorium, a na tym oryginalnym moim filmie jeszcze widzicie krematorium w tej starszej postaci. Wstawiono nowe szyby. Tutaj widzę, że ścianę odnowiono. Tutaj też tablicę pamiątkową oczyszczono. Komin też wydaje mi się, że jest wzmocniony. I tutaj mamy też nowe, solidne drzwi. Także takie inicjatywy bardzo popieram. Jest to bardzo ważne. I mamy tutaj tabliczkę z funduszy europejskich. Ochrona i promocja dziedzictwa kulturowego Kędzierzyn-Koźla. No, bardzo, bardzo ważna inicjatywa. Super. Dobra, mam nadzieję, że będzie cokolwiek widać. To jest opuszczony budynek, który był szkołą, ale nie będę tam wchodzić. Jestem w parku w Sławęcicach. Jest już trochę ciemno, ponieważ dosłownie 10-15 minut temu był zachód słońca. Przechodzę mostem w parku w Sławęcicach. I dlaczego tu jestem? Ponieważ cały ten park, chociaż dzisiaj można wjechać autem do znacznej jego części i generalnie jest to taki park miejski, no to kiedyś były to włości właśnie rodziny Hohenlohe. No, może tak będzie lepiej. I kiedyś dla Was opisywałam losy Sławęcickiego pałacu. Robiłam zdjęcia i wtedy padało, nie mogłam go nagrać. Także teraz to chcę zrobić. A później przejść lub przejechać do tak zwanego Belwederu. Tylko z tego co widzę po mapie, to idę w drugą stronę. Także chyba się wrócę do Pawła, który został w aucie i kawałek podjedziemy. Także no, park jest bardzo ładny, rozległy, imponujący. Natomiast to, co tam nam majaczy na horyzoncie, o, widzicie, tu nawet jeszcze te schutzbunkry zostały. To, co tutaj mamy, to jest wejście do jednego ze skrzydeł pałacu rodziny Hohenlohe. Tutaj teraz, jak podejdę bliżej, Wam pokażę nałożone stare zdjęcie, jak to wyglądało. O, tu też mamy zresztą tablicę informacyjną. Ale tak, no, pałac w Sławęcicach. No dobra, podejdźmy sobie zatem. Także to jest wszystko to, co zostało z pałacu rodu Hohenlohe tutaj w Sławęcicach. Pałac się tam rozciągał bardzo, bardzo długo. Był ogromny. Pewnie kubatura jak w Sławikowie, jak nie większy.
No i tutaj zostało nam właśnie jedno z tych wejść. Więcej możecie sobie przeczytać we wpisie, który Wam podlinkuję. No, także z wnętrz już nie zostało nic. Pałac został przeznaczony jako źródło materiałów budowlanych, niestety. I tyle zostało na dziś. Znaczy fajnie, że w ogóle cokolwiek się udało zabezpieczyć. Tak trochę do niczego ze światłem, ale jest ostatnia nasza atrakcja, czyli tak zwany belweder w parku w Sławęcicach. On jest teraz bardzo dobrze pozamykany. Mało co będzie widać. Czy przynajmniej powinien być pozamykany? Nie jest? O! Nie jest pozamykany. To był... Co? Dobra. Popatrz, jaki tu w ogóle jest ciekawy wzór na podłodze. Był. To jest pawilon ogrodowy. I ten pawilon ogrodowy wzniesiono w XVIII wieku i ma kształt barbakanu. No. Pytaj się, co nieruchomo stój. Mam stać nieruchomo? Dobra. Nie, no tu jest ta zamknięta część, to tu będzie ta klatka schodowa. Bo tutaj przecież to... Normalnie tam są pomieszczenia u góry. Creepy, bo tam są w ogóle domy, nie? I ja nie wiem, czy te domy są zamieszkałe. Wyglądają na maks niezamieszkałe. Wygląda to strasznie teraz. A tu jest jakiś opis. Mi się wydaje, że to folwarczne tam zabudowania. No, opis, tak. O. A tu jest wszystko na tych tablicach super opisane, w ogóle mega propsy. No, pawilon ogrodowy wybudowany w XVIII wieku przez hrabiego Adolfa Magnusa von Hoyma. Aha, późno barokowy, był elementem całego kompleksu ogrodów francuskich i angielskich. Tak, faktycznie. Budynek nierozerwalnie związany jest z legendą hrabiny von Kozel. Żoną była Adolfa von Hoyma, faworytą króla Polski i elektora saskiego Augusta II Mocnego. No. Więcej będzie u mnie na fejsie, albo już jest. Ładnie. Ładnie. No tak, bo to nie tylko Hohenlohe, oczywiście tutaj wcześniej Hoym hrabiostwo rezydowało. Patrzę tutaj, bo jest takie korytko, nie? Tutaj się ciągnie takie betonowe. Może coś z tymi ogrodami, co tutaj były. W tym różnym stylu. Ale już ciemno jak wiadomo gdzie, więc spadamy.